وإن عاقبتم, шу цхьанний бекхам бан гӀерташ далахь, шайна хьан динарг шу дӀадан гӀерташ далахь, فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به, шайна диннарг бен ма делаш, бакъо ю шу. Шайна хьан диннарг дӀадан бакъо ю шу. Сов ма довлалаш. Цунах хӀун олу? Цунах шариӀат олу. Хьайна хьан диннарг дуьхьал дарх, хьайна хьан дина долу хӀума дуй, кхин сов а ца волуш, и санна дуьхьал бекхам бара, цунах хӀун олу аьлча, шариӀат олу. Юха хӀун олу Дала? ولئن صبرتم, амма аша собар дахь, Делан дуьхьа дӀабитахь, собар дина, шайн догӀмаш юха а тоьхна, шайн оьгӀазло сацаийна, аша собар дахь, لهو خير للصابرين, иза гӀоле ду бах. Шу санна долу собар деш болу къонахий буй, царна иза гӀоле хир ду бах цу къематдийнахь. Кхунах тӀарикъат олу. Вален цу бел. ШариӀато бакъо ло хьуна чӀир эца. ТӀарикъато бах хьоьга. И бохург ду, самый лакхара гӀиллакх ду и. Цо бах аьлча, хьайн ял хьаэца бах къематдийнахь. Ахь собар дар бахьана долуш, ахь Делан дуьхьа и витар бахьана долуш, хьуна ял хир ю бах къематдийнахь. Ойла йин цу бел, мел йоккха ял хир ю иза. Дала билгал ца йоккху, хӀун ял ю аьлла. Шуна гӀоле ду и боху. Сийлахь волчо, самый лакхара волчо, АллахӀо хьуна и гӀоле ду аьлча, къематдийнахь гӀоле хир дац хьуна? Делахь ма гӀоле хир ду иза. Ма гӀоле хир ду иза. Веза хилла волу Дела, бусалбанийн барт цхьаъ бе а.